Jɔt, ku jɔl jɔt aba ɣer ciëër ma jɔk ɛn duɔl athöc. Ɛn a jɔt, ku jɔl jɔt aba kök jur ma jɔk ɛn duɔl wun thɛɛr. Ɛn a jɔt, ku jɔl jɔt aba ɣer të ŋäc ma jɔk ɛn duɔl athöc. Aluɛɛr ɛn wun akuak ëlë. Luɛɛr ɛn wun deŋ pagɛu. Luɛɛr ɛn akony kööl ëlë. Luɛɛr ɛn wun anyaŋ ku bul. Ɛn a jɔt, ku jɔl jɔt aba ɣer ciëër ma jɔk ɛn duɔl athöc. Ɛn a jɔt, ku jɔl jɔt aba kök jur ma jɔk ɛn duɔl wun thɛɛr. Ɛn a jɔt, ku jɔl jɔt aba ɣer të ŋäc ma jɔk ɛn duɔl athöc. Aluɛɛr ɛn wun akuak ëlë. Luɛɛr ɛn wun deŋ pagɛu. Luɛɛr ɛn akony kööl ëlë. Luɛɛr ɛn wun anyaŋ ku bul. Ɛn a jɔt, ku jɔl jɔt aba ɣer ciëër ma jɔk ɛn duɔl athöc. Ɛn a jɔt, ku jɔl jɔt aba kök jur ma jɔk ɛn duɔl wun thɛɛr. Ɛn a jɔt, ku jɔl jɔt aba ɣer të ŋäc ma jɔk ɛn duɔl athöc. Aluɛɛr ɛn wun akuak ëlë. Luɛɛr ɛn wun deŋ pagɛu. Luɛɛr ɛn akony kööl ëlë. Luɛɛr ɛn wun anyaŋ ku bul. Ɣɛn ke raan cɔl Gen Kuɔl Nyuɔn. Ɣɛn tɔ̈ kɛn legal secretary, association, Wardit Youth Association Juba. Ku bï wɔɔk tënë ëkööl, ë buk announcement buk looi, announcement cïn pan akëm ë thöl wäär. Na cï ë thöl, ke ka kɔɔr bï jäl la liep thok bï la inaugurated. Na bï la inaugurated, kën ka cïn wɔɔk, kɔc dït ka bɔ̈ dït abuk ke cɔɔl, ku this announcement buk looi, ku raan ëbɛ̈n buk invited. Okay. Ku raan ëbɛ̈n buk invited, bï attending this important event, bï looi Kolmarek ka bɔ̈ dït, date 21, ë pënë, which is on Saturday. Ɣɛn cɔl Ŋɔŋ Ayuen Aŋeth. Announcement kööl wäär ë gɛ̈ɛ̈r wɔ ken ë cɔl ma adekë yen ka bï leadership da bɔ̈ dït abä announce, man adekë yen pan akëm Kolmarek aliep thok, ke pɛɛi ë nïn 21, ë Saturday kënë. Yen we baai ë nïn tueŋ kë lɔn, au run wäär cï lɔ, wɔ ke cï kɔn nyuc tënë, ke kë loiku, Ee ye announcement ke cɔl fundraising event. Në ëköölë, ke kë cɔl wɔ kɔc, ee man adë yen kë wäär, yen yï we wëu kurë, ke jäl aake cï rɔt lëu ëköölë, aka le lieu thok. Ɛn cï bï jam arëët, wɛ̈ɛ̈r wa päl leadership da Abuɔdit, acan bï announcement kënë bï looi, wɔ tɔ̈ në kë rɛ̈ɛ̈r në ëbɛ̈n ë leadership da Abuɔdit gɔl në röth thii, yen muk nhial Tït Mamer, ku leadership de diäär, yen muk Aluɛl Akuila, ku jɔl a leadership de kɔc dïr, tɔ̈ General Kuɔl Nyuɔ̈n ke tënë ëköölë, kënë abï wa wec arëët, ku ke ya kɔr nyuɔɔth nyin, ee cɔl man adë ke yen why we are here today. Ke ɣɔn akɔr bɛ̈n to conclusion, ku wec akek leec, an kɔr dhaman de cɔl cï ke arëët, can bï jam bï lɔ nɔŋ ke kɔc ke community ke leadership. Fa yen tënë yen cie ke we luɛɛl thïn, an ke chairman de lɔŋ de committee, yen kuany ŋadï cök. Fa yen acï bï jam arëët, welcome, Mama Luɛɛl. Ba jam du ba looi. We cak muɔ̈th në rin ke Wun ku Jɔŋdït Lajik. Ala piɔ̈u yum në gɔl ë gɔl yen mustashfa, ku cï thök cïn thök. Alec wɔ kɔc ke looi yen, ku alec wɔ Nhialic. Nhialic tɔ̈ nhial ë kɔ̈ɔ̈c kenë kɔc, kɔc ke looi yen, jɔl aa kɔc cï ke cin cuɔɔk, kɔc nɔŋ ka cï ke yök. En ke cöök wedhia cï we cɔl kueek, ba la tïŋ, kë cï raan looi aye tïŋ ë nyin. Alɛɛcda acuk yiën week ke wɔ ye wut Abuɔdit, ku diäär ke Abuɔdit, röth thii ke Abuɔdit, röör dïïr ke Abuɔdit. Ee kë cuk looi acie këda, ke wɔ ye Abuɔdit, ee kër Jalle, ee kër Bor County. Ayï raan miäk pɛɛi nïn 21, yïn yeku cɔɔl ba bɛ̈n, ba la tïŋ yïn. Ku buk kër miɛt piɔ̈u, buk la looi, buk la rɔm, ke wɔ ye paan Athööc, ku wɔ ye paan Bor wadhia. An, ke ya Dany Kuɔl, an, ke deputy chair Nhial Tït Mamer. Kë bï wɔk në ëköölë, ee wɛ̈t alɛɛc, man adek we buk bï cɔɔl, në lon cuk looi, në run yic ke 5 ku run ke 6, yen ka bï wɔk në ëköölë. Fa wut Abuɔdit, man ke cïn märkuɔk ëbɛ̈n, ku jɔl aa röth thii ku kɔc dïïr, we cuk leec. Ë lon kënë acie lon piɔlic. We cï këdït aca looi, we cï aa ruu, ku we cath. Bäk röt gam, bï pan akïm Abuɔdit bï kɔ̈ɔ̈c. Man thiɔ̈kë, Nhialic abï we pɛɛi cuɔt, në lon de ba bɛ looi miäk kööl. Këde rou, ku we ye kɔc ke Jalle, ku yak mɛ̈ɛ̈thkuɔ, ku jiëërɛnkuɔ ëbɛ̈n, ku wa luɔikë acï bɛ̈n në thök. We yuk ke cɔɔl man adek yen raan lääu në pɛɛi nïn 21. We yuk ke cɔɔl bäk wɔ bï la neem, ku bäk piɔ̈ɔ̈th bï la miɛt wenë wɔɔk, në lon cï rɔt looi në ëköölë. Fa wëukuɔn akën kuɔc lɔ, ke ye kɔɔr paan acie ya pan akïm. Ku na cï pan akïm yï, ke raan niɔp, ku ye tik, ku ya tiŋ tɔ̈ ke niɔp guɔ̈p, ku jɔl aa mɛnh thiin koor acak kony. Fa wëukuɔn anyiëë lɔ. Yen we cuk ke cɔɔl, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. We baai, kë cɔl wɔ wek en ke mec ca piŋ. Ee buk bï lɛ̈k wek na dek pan akïm wai loi kuur, yï wɔ we cɔl wɔ cuɔl wek, acuɔth thɔn. Ake buk jäl ku rɔt lieu thok. Ŋa kɔr ku buk lɛ̈k wek. Na dek ku ye raan lääu, yom Thibit, pɛɛi nïn 21. Tɔ̈ Juba ënë ka tɔ̈ Bor, ka tɔ̈ tëdä lëbï thiɔ̈k kenë yïn lëbï bɛ̈n, ke ka lëbï la tïŋ. Cän ken piath, ke cïn nɔn luɔi, or ke cïn kony thïn, piath ba tïŋ të cïn luɔi thïn. En ka en piath bu lɛ̈k week. Kënë acie kë niɔp, ë kë rit tɔ̈ rɔt tëc, wɔ community. Acän bï communities bï ke cïn amar, ku loi ke bï ke kony. Exemplary. Ee nyuɔɔth ke ke piɛth pïïr, pïïr ke piɛth bï piööc. Lëu buk piööc röt, naŋ kɔc kɔ̈k lëu buk ke looi, ku wɔ community. Ku alëu bï community, ku alëu bï tïŋ aya. Na lëu Abuɔdit kënë lëu luɔi, ka lëu bï kɔ̈k, ka lëu bï lëu luɔi aya. Ku yen ka yen piath buk lɛ̈k wek, kënë acuk lëu. Ku yen pan akëmë, cï man cïn e lueel, acie kë raan Abuɔtdït ëtök, kë raan ëbɛ̈n. Kë kɔɔrku, naŋ pan akëmë acuk kɔɔr bï ya building cuk looi, bï ya building cuk looi. Acuk kɔɔr bï ya ɣön aliik. Cä naŋ ɣöt juëc cï ke looi across South Sudan. Ku ka acïn tɔ̈ thïn, kë ya service. Ye ya kë ye looi, yen kënë looi kë ya service. Na nɛŋ dït tɔ̈ thïn, wala tɔ̈ thïn, ku agen yen kɔc tääc tɔ̈ thïn. Ku ka juëc en equipment en kɔc ala cuat tɔ̈ thïn. Yen ke kɔɔrku bï rɔt looi. Acän go raan ala jäl të le en jäl thïn. Bï ya pial Abuɔtdït ka kɔɔrku. Abï ya këdan cuk looi, ke cuk looi röt, ku cuk looi baai ëbɛ̈n. Cï wa looi, acuk looi kek daw apɛi. Aluiku baai ëbɛ̈n. So na cuk thöl pan akëm, ke lim bï wɔ liu thok, e nyuɔɔth ë thöl cï wɔ thöl, ku ke nyuɔɔth ë gɔ̈c bï wɔ gɔl ë provision of services. Ku provision of services, yen ka bï yï riɛɛr ëtök lak awär lon wäär cï wɔ looi, awär building bï looi. Acän services, akɔɔr raan bï manage apiɛth, akɔɔr raan bï wal bɛ̈ɛ̈i thïn, kɔc bï kɔc cïn maar wal bɛ̈ɛ̈i thïn, ku bï kɔc bï luui thïn ke diktor, kɔc cïn maar, bï naŋ kë gäm ke incentive. Ku jɔl aa ka juëc kɔ̈k, piɛth kɔ̈k ke cɔl lui cï man equipment ke ka ye pan akëm cɔl lui. Equipment ke ka ye kɔc ke lɔ India. Acie diktor nyin. Aa equipment ka pan akëm cɔl lui cï man pan akëm. Cï man cïn kɔc, ee standard building acïn tɔ̈ thïn. In much of the rural area, liu bï rɛ̈ɛ̈r cän ba facility cït kën ba yök. So en piath bï ya kë piɛth bï looi, bï naŋ kë looi, ku cï bï ya building abac. So kënë ke wek wät amɛ̈th kuɔ, yak nyïïr kuɔ, yak kɔc community Abuɔtdït, ka yak Jalle, ka yak Bor community, ka yak Jonglei, ka yak South Sudan, ka yak mɛ̈th kuɔ, we cɔl kek aköl miäk. Acän goku celebration alooi, buk dhiɛc wɔ gɛm wɔ cin aya, buk support buk looi. Acän wɔ kɔɔr, ke kan acuk ke lueel, ke wɔ kɔɔr bï naŋ lab thïn, bï naŋ pharmacy thïn, bï naŋ agen thïn, kɔɔrku bï naŋ pïu, acän wɔ kɔɔr bï boreholes bï dhil wei thïn. Akɔɔrku bï woc bï tääu around it. Akɔɔrku bï naŋ solar system. Aa ka cï döŋ ake ke cuk thöl ë bac ë building ka cuk thöl. Ku ka ka bï jäl aa ka ke operation. Dï wɔ ke yen cɔl operational. Ago ciɛ̈r bɛ̈i ka këm kɔ̈k cak aa piŋ ɣɔn cï man wäär kɔ̈k la wɛ̈ɛ̈r ke ɣɔn. Ka ke la jäl Nuɛɛr, bï raan la bɛ̈n, raan cï tuany anyin la bï luɛɛr amëlëya anyin. Raan naŋ other complications, pan akëm alë bï yen ya të cï wɔ ye, wɔ cïn maar. Ku wɔ cïn maar kën akuma, jɔl a wɔ community, jɔl a partners, ke NGOs, ka lë bï looi, ku kë ku kɔɔr bï rɔt looi, ayuk kɔɔr bï ke wɔ community, akɔɔr ku bï man, bï raan kɔc ke diäk community, ku akuma, ku jɔl a NGO, partnership, naŋ three partners. Yen ka yï wɔ yök, yen ka lë bï wɔ services, the best quality services ka lë bï wɔ provide pan akëm. So jam diɛ cï bï diɛ̈ tëc, jam aba gam, General Kuɔl Nyuɔ̈n Geu. Yen kë raan lui kɔc dït kuɔ, yen ka lui ke representative tënë, ku yen ka wɔ miɔɔc wël juëc, wël naŋ kë lë bï wɔ guide. Thank you. We ca ke leec, lɛc ke we paan Bor, Duala Abuɔtdït, leer paan Jalle, leer paan Bor, ku leer paan Junub. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ku wɔ ye Abuɔtdït, kë wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛr. Wɔ ka ke gɔl idea, ba bɛ̈i naŋ wɔɔk. Cuk taak wɔ bï paan akëm looi. Lakin ka ke looi ke paan akëm acie wɔɔk ba pɛ̈i bï wɔ ya Abuɔtdït. Cie wɔ ke yökkë, ku acie wɔ pɛ̈i bï wɔ ye Jalle, wala wɔ ke wɔ ye Bor. Ë paan Junub en ke kuany acin ëbɛ̈n. Yan wɔ cï fundraising acuk looi a diäk wala ye rou. Ka diäk ë Juba tënë. Ku kɔc wëu bɛ̈i acie kɔc ke Jalë, ku acie Abuɔdit. Kɔc juëc aa ye kɔc paan ë Junub. Amir wɔ piɔth arëët ënɔŋ paan ë Junub ëbɛ̈n, ënɔŋ kɔc Bor, amit piɔth arëët. Acuk thöl, paan akïm ë thök. Ku man cïn thök, cï man ë cïn chairman de youth cïn lueel, ee ɣöt abac, ku ɣöt ku cïn kë tɔ̈ thïn, ka ɣɛɛu aliik. Bï ya ɣön aliik. Kënë ayï wɔ, yan, I'm appealing to the state government ku and the national government. Bï bɛ̈n, bï jäl bɛ̈n thïn, bï wɔ kuɔny. Because ka bï ke kɔɔr acï bï bɛ tɔ̈ at standard da. Cie level da bï ke tɔ̈. Kɔɔr equipment ke paan akïm, ba yen ke luui, kɔɔr wal. Ku ke acie Abuɔdit en bï ke bɛ, acie Abuɔdit en bï ke yök. Paan akïm Junub abï naŋ a share ben kony. NGOs abï kony. Ka yï wɔ ke, ka looi wɔ kërë köölë. We are calling you, wek kɔckë, ba wɔ kuany. Na nɔŋ ka ben ke paan akïm lieu thok, yen ka buk la lieu thok nia yom 21 yom Sabit. Abuk lieu thok. Ku na liepku thok ku lɔku wanku, ka lök aliik, ka lök au. So, akɔɔr immediate action. Bï the state government bï bɛ̈n thïn, ku bä akuma de Junub bï thïn. Because kënë acï bï ya kämda, acï bï ya käm paan, acie kërë paan Abuɔdit. Na jäl ë Malakal ku bär ku dɔm bï cïn paan akïm Kolmarek, ke yïn lui alac ëtɛ̈ɛ̈n. Na bär Nasir, na bär Akobo, anywhere bï la bɛ̈n, na yïn cak la bɛ̈n across Bahr el Ghazal. Ku ŋäc ë tem lɔŋ tï, ku tëk Abuɔdit ku dɔm bï cïn, ku yök paan akïm ka kony. So yen ka yen piath, paan akïm acie këda ku wɔ ya Abuɔdit. Ë cu lui röt, ë lui ku raan ëbɛ̈n, ë raan bï ya bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n ka kony. Raan paan akïm ë ke kɔc kony. Fa wɔ mit piɔ̈ɔ̈th abuk la lieu thok ke yom Sabit. Ku my appeal ke kënë we kɔn ya ke lueel, the National Ministry of Health, ku state government, bï ya joining hands, ku bï ka bï paan akïm bï ya cä lui, bï ke provided immediately. Yen ke kony, because na cuk ke looi wuya, ke paan akïm ka cïr tom cär ɣön le yï noon wan. Fa wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th, anyiɛi, aŋääth cï kën adë ke kɔc cä ke cɔɔl, abï naŋ ke bï looi. Go ya state government, ku jɔl akuma de Junub, ku jɔl a NGOs, abï kony, because kënë, na cu wɔ piɔ̈ɔ̈th muk, acu ɣöt looi, ake kɔ̈ɔ̈c ë ya ɣöt, ke ke bï jäl tääu thïn, ke bï tääu thïn, abï akuma abï jäl tïŋ, cï bï bɛ ya këda. Wɔ ke ya cï man ënë cï chair cïn ë lueel, abï managed by three people. Go ya community, government, ku jɔl a NGOs, abï tɔ̈. Ai, so abï tɔ̈ thïn kedhia. But management acï akuma guɔ la lööm alë, ku lueel lööm, ku tɛ̈ɛ̈u ŋadhï thïn, ke ka cïn këdan, ka cïn kë manku. Cïn akuma responsibility cïn ë lööm, ku bï käŋ, bï ka ke thïn. Ee ke yen ke kɔɔrku. Ye NGOs ke cï guɔ ka ken bɛ̈i, ke yen ke ye. Fa wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, Ɣɛn cï akuma de nhial tit alɛɛc arëët. Kɔc thɛɛr ku lɔn ke gɔl, ku ya Mayen Akuak, yen ee chairman de community. Ku lɔn yen gɔl en, ku jɔl a chairman of the youth, ɣɔn gɔl, alɛɛc ke kedhia, alɛɛc ke kedhia because ke ka cie kënë cɔi, ke ka cie bɛ̈i to life. Ka yen, Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔɔk, ku abï jäl tënë miäk, ku abï lɔ ë tï yom 7. Ku raan cuk cɔɔl ëbɛ̈n, ku ka raan ëbɛ̈n, ë cak a bɛ̈nyda yen ë lääu. Cak a bɛ̈nyda në Junub yen ë lääu, ka lok nyuɔ̈th ku luelku kë cuk looi ke bɛ̈nyda. Yen ke tï yen, yen ke kï kɔc cɔl atueŋ. Because na ye kɔc ke cin, ë communities ke cin kuany, ku looi ke bï kɔc kony, ke yen ke lɔ tueŋ. So, ɣɛn raan yuku tïŋ ke raan lääu, alëu bï bɛ̈n bï lɔ, bï wä la join, ku bu la liɛu thok. So, we ca ke leec, Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔɔk, ku Nhialic abï wä laar paan Kolmarek yom Sabit, pial ë guɔ̈u. Shukran. Jam tënë aye diäär ke Jalle Payam, ku aye diäär ke Abuɔdit, diäär ke Diendit, ku ka ye diäär Ɣunus. Ku aye piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ë luɔi cï rot jal looi ëköölë, yen ka jɔ ya thok de. Acuk dɔc gɔl 2020, 2018. Yen ke gɔl wɔ ke. Ku man thiɔ̈k aye ja bɛ̈n thok de. We yok ke welcome ëbɛ̈n. Abuɔdit ë paandɛn rɔm ëtök. Ka cïn raan yeku nyaai, gɔl nyïïrkua, kuurkua, ruɛ̈i ka kedhie, we yok ke welcome. Ku diäär Ɣunus abï wek ke piɛthden abäk bɛ̈n tïŋ. Ku nyïïr ke diäär Ɣunus ayadäŋ abï bɛ̈n, abäk bɛ̈n jac ke tiɛŋ ë keek. Yïn raan nɔŋ piɔ̈u ba bɛ̈n, yïn ca leec. Kakë kek aye nɔm baai, kek aye nɔm Jalle, kek aye nɔm Abuɔdit. Ɣɛn ale cɔl An Ŋuɔŋ Alith Manyiɛl Abuɔdit. Wɔ ye diäär ke wut Jalle ëbɛ̈n, wɔ ber a diäär ke paan ë cɔl Abuɔdit. Ee këdït ë cɔl Diendit. Këdït ë cɔl Diendit anɔŋ ke diäär ca ke tïŋ cï lɔc ëtënë. So yen manë, alɔ ka bï ke tïŋ ënɔ, ku tïŋ kek ënɔ. Kë loi ku ye köölë, ee këdït dan ë cɔl, këdït ë cɔl Pan Akïm. Pan Akïm ayï diäär aa dhith. Pan Akïm ayï tik ke lɔc arëët, të cïn ye luɔi yï lac kë tik alɔ dik, abï guɔ naŋ riŋ piɛth arëët.